Masuak PSBB, sagalo nan kegiatan nan ditinjau yo kata. Datang menyerang, banyak urang nan sawang, pikiran pun Aia, kanai dah kau dah. Nggak tahu, kunci mah. Rancak ambo mandika lai. Mandika. Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, tolan sudaro. Assalamualaikum, maka pinonton basamo. Agak batanang mandanga curito, maklum basilawai sudah ari rayo. Agak batanang mandanga curito, iko kasenian bidang dakwah agamo. Oh, ya, adapun tangan nenek, yo lah limo, limo buah hukum nan wajib di kito. Partamo syahadat, sumbayang, nan kaduo, katigo bazakat, nan kaampek puaso, kalimo niaik haji ateh nan kuaso, itu sababnyo jari nan limo. Oh, jari nan limo, yo kiwani jo kalau hikmahnyo ka dalam nagari. Oh, nan mulo partamo, siampu jari sami sarang tuo di dalam nagari. Oh, ka tampek batanyo ne, patanyo pagi kaduo tunjuak namonyo jari, sami sarang cadiak pandai di dalam nagari. Ka untuak panunjuak itu dan ini, katigo banamo si jari mati, daripado kawan tagak tatinggi, sami sarang kuat nan gagah barani. Oh, sami satentara dengan polisi, kaampek banamo si jari manih. Sami sarang kayo di di dalam nagari, ka untuak palakekan intan jo podi. Oh, ka salah tenggang di anak nagari, kalimo kalingkiang nan ketek sakali, samisal rakyat di dalam nagari, nan balimo itu kok indak sapakat, di apo-apo karajo tak ka mungkin salamat, di apo-apo dijinjiang tak ka samonyo barek, ka dalam nagari lah nyato baitu, nan balimo itu kok indak sapadu, apo-apo karajo tak ka mungkin maju, saurang maelo nan lain manganju, kok basalisiah paham alim jo pangulu, urang nan banyak dicakau ragu, antah ka sini antah ka situ, baini janganlah kaliru. Iyo lai janganlah kaliru. Oh, sidang nan jamu. carito baru. Dek lai ibaraik kain putiah lah dek nan iyo lah dek kini ko. Ibaraik kain putiah dek lai suci lah pakaiannyo. Iyo nan lah puaso lah dek sabulan yo dek lamonyo. Di bulan Ramadan bulan pangampunan doso. Tapi lah di rayo kini memang gak sarik basuo. Iyo, jarang nan batamu di sarupo lah dinyo iko. Di dalam iyonyo COVID-19 nyo. Memang atau di PSBB. Sagalo iyo lah kegiatan lah dibatasi lah kasadonyo. Sagalo lah kegiatan lah dibatasi lah kasadonyo. Bialah di kampuang awak, di kampuang urang baitu juo. Di nagari awak, nagari urang baitu pulo. Lah dek baitu bana, kalau dikiro, karano kini lah corona masih ado juo. Karano corona lai masih lah ado pulo. Lai bamacam-macam usaho kito untuak mancegah penularannyo. Bia basuah tangan jan sampai yo malasuik salemo. Jadi pakai sabun lah dek hand sanitizer namonyo. Lai ka mano-mano masker iyo ka dibao. Lai kalau indak dibao, polisi datang lai nyo pulo. Lah di ateh onda, jan sampai baduo, di ateh oto, dak buliah balimo. Baitu bana aturan sekarang nangko. Karanonyo COVID-19 iko lah dek namonyo. Semoga COVID-19 lah capek iyo painyo. Capek lah dek painyo dari muka lah dek bumi ko. Iyo kini lah pangajian. Karano pangajian lai pentiang dek kito, pentiang sakali di bidang agamo. Agamo Islam lah dek agamo kito lai. Luruih jo tagak ado di dalamnyo. Utang di kito manjalankan sajo iko pangajian di kami baduo. Wahai sudaro andai dan tolan. Jikalau nyo sungguah sayang di badan, patuik sembahyang kito rusuahkan, dek aka singkek pikirannyo kurang. Oh, indak mangapo nan indak beruang, asa lai tantu dipaham sembahyang. Oh, kepeng dicari lah dek untuak urang. Eloklah tampuah, oh, jalan nan tarang, jalan nan lurus. mah. Jadi ruso jo kijang mansiwa salatuih tadapek di ulek. Nan nyo kalau nyo kanai lah lai barek lah di manyanda. Janganlah ampo lai dibawo pulang lai, pikia bana, oi, oi, sudaro, iduik manusia, oh, dengan agamo. Lai iduik binatang lai, jo napasu sajo lai. Itu manusia nan ko indak agamo, manusia apo? Iyo buliah lah nan dicaliak, iyo Cino lah jo Bulando, sangaik lah dek kuatnyo mamegang lah dek agamo. Agamo urang kafir di kaum Bulando. Manyambah api lah sarato barhalo. Kito Islam dek lai sudah lah nyato. Kito Islam lai sudah lah tantu lai. Ko indak sembayang, oh, di limo wakatu. Manusia apo namonyo itu? Islam tak obes, kafir tak tantu. Jadi banamo manusia ragu. Ka dalam narako nilai badan taburu. Iyo, api lah den bamanggang, lah den bana lah jadi abu. Iyo, pikia di bana nilai, wahai lah dunsanak. Iyo, iduik lah di dunia, oh, mangato lah di kalamak, mangatokan sanang lah di ameh jo perak. Oleh basuko-suko, oleh galak jo anak. Babuek sembayang, lah den sakali tidak. Lah itulah urang, oleh nan minguang bongak, ka dalam narako, lah di badan tacampak. Iyo lah pikia bana, lah di maso sekarang, kabanyakan umaik. Maso sekarang. Iyo lah bajanji-janji, lah di babuek, lah nan sembayang di tahun ka muko, lah di bulan kan datang. Pikia bana, lai oi sudaro, adapun kasih oleh ampek parkaro. Partamo kasih kapado harato. Nan kaduo kasih ka tulang sudaro. Lah den ka lah tigo kasih, oh, den lah den ka lah tampek nangko. Lah den tampek lah, antah lah den bak mano. Iyo lai ka ampek kasih, ka amal dan iman, lah di dalam kubur, lah den manjadi kawan. Lai tanyo malaikat, hanyo malapekan. Nanti kiamat lah didatangkan Tuhan. Oh, mananti lah kiamat lah didatangkan Tuhan. Hari kiamat apobilo tibo. Lah amal dan iman, elak sugiro. Membuktian oleh hanyo paliharo. Siratal mustaqim namo titiannyo, salamat badan oleh masuak sarugo. Kabanyakan umaik urang di zaman lah dinyo kini. Lah balabiah bana, lah mancari dinyo piti. Iyo lai indak dikana lah den nan iduik lah dek ka mati. Nyo salang den lai indak dek kumbali. Nyo sangko salang oleh dah indak kumbali. Nyawa ko putuih. Jo apo ka diganti? Iyo lah jo kalau kito, iyo lah sampai mati, tigo alai sajo oleh kapan rang bari. Kain nan putiah oleh dah indak baragi. Tigo alai sajo oleh indak balabiah. Arato lah nan banyak, sangketo lah nan buliah, awak nan payah oleh. indak pulang kini ko. Banyak lah denyo pulang, dari mano lah denyo sajo. Iyo, apo lagi di malam kini lai bakumpua kasadonyo. Iyo, kalau dari lah Pariaman, Koto Tuo kan ado juo. Memang iyo dah iyo Pariaman lah iyo datangnyo saoto. Iyo datang iyo baduo baranak, anaknyo agak landai balimo. Iyo, dari yo Koto Tuo, memang yo nan lah yo lamo di siko. Iyo, itu ayah denyo ambo, isi Andri itu de namonyo. Iyo, sasudahnyo Isa. Iyo, nyo datang dek ka siko. Iyo, dibari bahiburan. Dulang namonyo. Ka ganti iyo, batarenen malapeh iyo denyo juo. Maklum iyo tarenennyo nan ko lah lamo yo indak lah nan dicubo. Mangko indak iyo nan dicubo, tantu ado sabab bakarano. Iyo kan ado iyo de basabab, iyo kan ado lah bakarano. Karano lah di saat kini. Virus corona manyarang pulo. Memang lah dini maso covid, oi. COVID-19 lah de namonyo. Covid iyo 19 yo denyo anak, 19 bahaso kito. Ini barasalah dari Cino, nagari yo tetangga denyo kito. Ya, itu nan datang yo dari Wuhan, nan iyo urang banyak gadang salero. Iyo sagalo iyo macam hewan dipupuah iyo ka dalam paruiknyo. Sahinggo yo Tuhan manjadi berang, dapek panyakik babahayo. Iyo diagiah iyo de panyakik lah de ka dunia lah kasadonyo. Sahinggo dunia yo denyo nangko diguncang iyo ai kasadonyo. Iyo alah banyak lah denyo rusuah lah sagalo dunia lah de namonyo. Iyo lah di tampek kito. Lah yo jo kalau nan dikiro. Di maso iyo ai PSBB. Lah itu lah de masonyo. Sagalo nan iyo ai kegiatan nan ditinjau yo kasadonyo. Sagalo nan iyo kegiatan nan dibatasi kasadonyo. Kalau tibo iyo di pemeriksaan, memanglah ado pulo alatnyo. Iyo itu tembak lah denyo laser, lelek ka kaniang lah denyo kito. Sahinggo dicaliak yo suhu badan, memang di sinan yo de tampeknyo. Kadang-kadang suhu lah denyo naiak, disabuik ODP lah de namonyo. Kadang lai iyo denyo turun, memang lai indak apo-apo. Dibari lai iyo lai denyo lapeh, dek tim pemeriksaan denyo nan ko. Tagantuang nan iyo lah dek kito manjago iyo kasamonyo. Iyo manjago iyo kasehatan, dek lah kito le balah samo-samo. Di dalam nan iyo PSBB memang jarak lah dijilai juo. Iyo jarak iyo harus bajarak lah de sameter lah de jaraknyo. Tapi indak lah baa-baa, indak jadi apo-apo. Iyo, maklum lah denyo kito masih bisa bakumpul basamo. Lah ambo sanang iyo mandanga lai nanyo. Apo lai mintuo dika samo sikola jo dang juo. Samo lah sikola di MTI lah di namonyo. Iyo baa nan ka rancak. Lah 2 bulan sasudah rayo dibawo baralek lah inyo juo. Tapi tunggu ambo sukses baru kito japuik inyo. Kalau ka manunggu lai sukses, jan acok bana datang ka sano. Baa indak ka datang, nah. Kalau acok bana datang, ditangkok urang awak taniayo. Iyo datang lah elok-elok manamui iyo mintuo. Walaupun datang lah elok-elok, urang mamandang kok sabalah mato. Insya Allah indak baa-baa, indak manjadi apo-apo. Usah baturuik ka kato ati, pandang pulo urang sakitar kito. Iyo, kalau jadi bagitu, ambo turuik lah dekan sajo. Dek karano Eli Sony talak acok pulo manalepon ambo. Iyo, ambo lah dikecekkan kapado iyo adang ambo. Dek karano si Dika lah acok datang, dikabek sajo badiu daunnyo. Iyo, sanang hati ambo. Kalau lah sanangnyo ati, tapaso babini kasudahannyo. Iyo, indak lah baa-baa, tapi ambo sabana cinto. Iyo lai, kalau baitu, dek bayan ka samo tadanga juo. Iyo, iyo lah dijaweknyo. Iyo lai, baitu bana adang cuma manyampaikan pulo. Iyo, baa ado kaluarga lah. Duduak sana. Ado lah di siko. Iyo lah jadi dahulu. Dari kami lah baduo. Kalau dirantang lah namuah banyak, namuah banyak juo tabaco. Namuah iyo lah bajelo-jelo lele sekarang nyo nangko. Ko ado pulo nan takana elok ka mungkukan sajo. Kini lah dihibur bana gak sapatah lah jodoh. Lah buek iyo lah dek Dika lah bia adang lah ka manundo. Lai tu lah padang pasia lah diarak kato. Sakurang-kurang lah itu judulnyo. Dibari di muko basamo, sabagai pamanih, baibaraik gulo, ibaraik kopi, nak kamek rasonyo. Dangakan bana, wahai sudaro, iko lai bunyi di kami lah baduo. Ajo irama padang pasir, lah iko nan namonyo, nan irama teguran, nilai dari Tuhan kito, pasananglah ati, pasajo kiro-kiro. Lah banyak lah urang, lah lupa datang. Lah hidupnya di dalam kemewahan. Lupa segala asal usulnya, biar diciptakan Allah yang Esa. Lupa segala asal usulnya, biar diciptakan Allah yang Esa. Sadarlah, wahai manusia, hidup ini hanya sementara. Sadarlah, wahai ibu dan ayah, di masa kini jan ke mana-mana. Corona datang menyerang, banyak urang nan sawang, pikiran pun malayang. Perantau banyak ndak pulang, kini lah